Siemanko mięsożercy! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić taką swojską, domową kiełbasę od podstaw. Będzie to bardziej szczegółowy odcinek, czyli krok po kroku, etap po etapie pokażę Wam właśnie, jak się wykonuje taką kiełbasę. Postaram się wyjaśnić jak najwięcej, podać jak najwięcej szczegółów, tak aby ten odcinek posłużył jako taki poradnik przy robieniu każdej innej kiełbasy. Czyli powiem, jak przygotować mięso, jakie mięso wybrać, czym się różnią rodzaje mięsa używane właśnie do wyrobu kiełbas. Powiem, jak to mięso przygotować, czyli jak zapeklować, czy używać konserwanty, czy też nie. Wszystko to postaram się wyjaśnić. Powiem, jak wędzić nasze kiełbasy, jakich osłonek używać oraz jak je wykańczać, czyli jakiej obróbce termicznej je poddawać. Czy parzyć te kiełbasy, czy podpiekać, czy któraś metoda jest lepsza. To wszystko wyjaśnię w tym odcinku. Także tyle słowem wstępu. Już zapraszam Was do dalszej części, gdzie wszystko dokładnie wyjaśnię. Partnerami kanału są Jelux Polska, producent jelic naturalnych oraz Chef One, producent folii i worków do zgrzewarek próżniowych. Ten i wszystkie moje przepisy, zarówno w formie wideo, jak i tekstowej, z przelicznikiem składników, znajdziesz na mojej stronie www.cozmięsa.pl. Także nic nie musisz notować i zapisywać. Na stronie znajdziesz również kursy online, e-booki, darmowe materiały edukacyjne, a także możesz brać udział w lekcjach na żywo i konkursach z nagrodami. Zacznijmy od tego, jakie mięso używać do wyrobu kiełbas i jak je przygotować. Jeżeli chodzi o to, jakie mięso, no to wszystko zależy od przepisu. Ja w tym przypadku użyję łopatki wieprzowej oraz trochę boczku. I będą tak naprawdę tutaj trzy klasy. Będzie klasa pierwsza, pozyskana z łopatki, czyli mięso chude, takie nieścięgniste. Będzie klasa druga, czyli boczek w tym przypadku. Jest to mięso tłuste. I klasa trzecia również pozyskana z łopatki, czyli to jest takie poprzerastane tymi błonkami mięso, po prostu bardziej ścięgniste, bogate w kolagen. I najczęściej używamy właśnie tych trzech klas mięsa. Klasa pierwsza, chuda, nieścięgnista, po prostu czysty kawałek mięśnia. Klasa druga, tłusta, boczek, podgardle, karkówka też to może być. No i klasa trzecia, pozyskiwana właśnie, to są jakieś ścinki z łopatki, ścinki z szynki. Może to być też na przykład mięso z golonki, tak? Chodzi o to, żeby one było mocno przerastane błonkami, takie ścięgniste właśnie, bogate w kolagen, które posłuży nam za klej, dzięki czemu ta kiełbasa nam nie będzie się rozpadała. Zawsze staramy się używać dobrego mięsa, no unikajmy tego marketowego. Jeżeli mamy dobrego dostawcę, jakiś dobry sklep mięsny, jakiegoś rzeźnika, to zaopatrujmy się tam. U rzeźników i w tych sklepach mięsnych też warto sprawdzić, skąd to mięso jest, bo bardzo często z tego samego źródła co w marketach, więc dobrze się jednak upewnić. Kiedy mamy już to mięso, przechodzimy do kolejnego etapu, czyli do klasyfikacji mięsa, w przypadku właśnie wyrobu kiełbas. Jeżeli chodzi o boczek, tutaj nic nie muszę robić, wystarczy, że go pokroję w kostkę i tak naprawdę on będzie gotowy. Ewentualnie można sprawdzić, czy nie ma tutaj jakichś pozostałości po żebrach, jakieś kostki, chrząstki mogą być. Jeżeli będą, no to po prostu to usuwamy. Więc to sobie na razie tutaj z boku położę i boczek pokroję w kostkę, która już będzie taka do peklowania bądź do solenia. 2-3 cm kostka. Tutaj już nic nie muszę więcej robić. No i teraz przejdźmy właśnie do klasyfikacji, bo musimy pozyskać trochę tej klasy pierwszej. Najlepiej tą klasę pierwszą pozyskać z szynki, tak zwanej kulki. Tam jest praktycznie jeden duży mięsień, to jest jedna taka kulka i to się idealnie nadaje do tego. Ale jeżeli mamy w przepisie na przykład samą łopatkę, trzeba poświęcić trochę więcej czasu i te wszystkie tutaj błonki, ścięgna pousuwać, pooddzielać. No i dzięki temu też otrzymamy sporo klasy trzeciej. Ja przekroję tą łopatkę. Ona tutaj ma właśnie, jest cały taki ten mięsień, bez ścięgień, bez przerostów, jakieś pojedyncze błonki, dlatego tu będzie bardzo łatwo to pozyskać, tą klasę pierwszą powycinać. No tutaj jest troszeczkę jeszcze druga część tej łopatki, taka bardziej poprzerastana, to właśnie nam posłuży za klasę trzecią. Także poświęcam chwilę, żeby pousuwać te błonki. Najlepiej po prostu tniemy ostrym nożem wzdłuż tych błonek i w ten sposób sobie powoli klasyfikujemy. Oczywiście moglibyśmy całość zmielić, ale w
wtedy nie będzie taka struktura, jakbyśmy chcieli. Tak? Można iść na łatwiznę i po prostu to zmielić tak, jak idzie, ale nie o to w tym wszystkim chodzi. Poświęcamy chwilę, żeby po prostu to wszystko powycinać i wtedy będziemy mogli przejść do kolejnego etapu. Część z tego też może posłużyć jako klasa trzecia, no bo na przykład tu jest bardzo dużo tłuszczu, więc to możemy wrzucić do tej klasy trzeciej, to znaczy do klasy drugiej, tej tłustej, razem z boczkiem. No i mam tutaj całość już mięsa gotową. Jest klasa pierwsza czysta, czyli zobaczcie, to jest właśnie chudziutkie mięso, bez przyrostów tłuszczu, bez błonek, bez ścięgien. Tutaj mam ścinki, to jest właśnie taka klasa trzecia, ścięgnista. Ją sobie zmielimy inaczej, to mięso zmielimy inaczej i boczek, czyli klasa druga, również będzie inaczej zmielona. No i teraz przechodzimy do kolejnego etapu, czyli do zapeklowania mięsa bądź do solenia. Mam 3 klasy mięsa, już pokrojone w kostkę, gotowe do zapeklowania bądź do zasolenia. I kiedy wybieramy którą metodę, tak? Czyli czy robimy z konserwantami, czy bez konserwantów? To po pierwsze zależy od przepisu, po drugie od tego, że tak powiem, z jakim przeznaczeniem jest ta kiełbasa. Czy chcemy ją, żeby ona później była podsuszana, czy leżała troszeczkę dłużej, czy ją zjemy szybciej, tak? Że tak powiem, do szybkiego spożycia. Bo jeżeli zrobimy na samej soli, to musimy pamiętać, że taka kiełbasa, ona może poleżeć dosłownie kilka dni w lodówce. I to mówię, że w lodówce w temperaturze chłodniczej, czyli poniżej 10 stopni Celsjusza, 3 do 5 dni powinna zostać zjedzona. Traktujemy to jak taką zwykłą potrawę z mięsa, kotletów smażonych czy jakichś innych potraw mięsnych. Nie trzymamy też powyżej tygodnia w lodówce, bo się po prostu to mięso zepsuje. Sól nie zabezpieczy nam odpowiednio naszych wyrobów. Także jeżeli się obawiamy konserwantów i chcemy robić tylko i wyłącznie na samej soli, możemy to robić. Zarówno wędzonki, zarówno kiełbasy, wszystkie wędliny możemy robić na samej soli, ale musimy pamiętać, że one są z przeznaczeniem do szybkiego zjedzenia, czyli po obróbce termicznej, po uwędzeniu i po obróbce termicznej 3 do 5 dni i to zjadamy. Oczywiście znajdą się tacy, którzy powiedzą, no może leżeć i tyle, i 2 miesiące, i 3. Okej, może, ale powiedzmy będzie ten jeden przypadek na 1000, kiedy ktoś się zatruje poważnie toksyną botulinową, czyli jadem kiełbasianym tak zwanym, no i będzie wtedy problem, bo to jest naprawdę niebezpieczna toksyna. Dlatego, jeżeli chcemy trzymać nasze wędliny trochę dłużej, możemy używać konserwantów, czyli u nas używa się peklosoli. U nas mówię w Polsce, bo w innych krajach to też ma inną nazwę, są różne, że tak powiem, mieszanki, ale wszystko bazuje na azotynie sodu, czyli to jest ta substancja E250. I w peklosoli tego azotynu sodu jest bardzo mała ilość. Jeżeli tą peklosol stosujemy tak, jak się powinno, czyli nie dajemy tam kilkukrotnie większych tych dawek, to w finalnym wyrobie mamy znikomą ilość tych azotynów i naprawdę musielibyśmy jeść kiełbasy kilogramami i to dziennie, żeby te azotyny nam naprawdę zaszkodziły. Druga sprawa, nie azotyny są rakotwórcze, tylko nitrozoaminy, które powstają właśnie z tych azotynów i powstają one podczas obróbki termicznej powyżej 130 stopni Celsjusza, czyli tak naprawdę jeżeli jemy na zimno nasze wędliny, nie smażymy ich, tak, bo dobrze wiadomo, że smażone wędliny są niedobre właśnie między innymi z tego powodu. To jeżeli takie wędliny myjemy na zimno, to naprawdę one nie są szkodliwe, jeżeli sobie zjemy tam kilka plasterków, kilka kiełbasek w ciągu tygodnia, bądź nawet i dziennie. Naprawdę musielibyśmy jeść bardzo dużo tego, żeby to nam zaszkodziło. Także mam nadzieję, że jeżeli chodzi o ten temat peklosoli i soli, w miarę to wytłumaczyłem. Jeżeli dalej ten temat jest niejasny, wejdź na moją stronę www.cozmięsa.pl. Tam wszystko szczegółowo wyjaśniam w darmowych artykułach, w moich kursach. No i teraz 28 września będę też robił taką lekcję na żywo, gdzie naprawdę szczegółowo wyjaśnię ten temat. To jest, można naprawdę o tym bardzo dużo mówić. Myślę, że godzinkę spokojnie na ten temat poświęcę i
ten temat wyjaśnię. Na dole zawrzucę też link, gdzie można się zapisać na tą lekcję. Każdy członek Akademii może wziąć w niej udział. Wracając do naszej kiełbasy, ja ją zrobię na samej soli. Będzie to taka tradycyjna, swojska, tak jak kiedyś nasi dziadowie robili, chociaż oni też pewnie używali nie peklosoli, ale saletry z domieszką właśnie soli, czyli tak naprawdę robili sobie tą peklosól sami. No może nie do końca, bo w saletrze jest nie azotyn, a azotan. Jest to troszeczkę inna substancja, ale o tym będę mówił właśnie na tej lekcji. Wracając, ja robię na soli. Wy zróbcie jak uważacie, wiecie kiedy i jak używać właśnie to zamiennie. Dlatego przechodzimy dalej. Jeżeli chodzi o moment peklowania bądź solenia, peklujemy dużo wcześniej, po jakieś 24 do 48 godzin wcześniej. No takie kawałki 48 godzin powinny się peklować w temperaturze około 5 stopni. Używamy 16 g peklosoli na kilogram mięsa, ale ja będę solił i zrobię to trochę szybciej, przyspieszę ten proces. Możemy to zasolić, czyli zasypać teraz solą, odstawić do lodówki na 24 godziny, żeby mięso się zasoliło, a możemy też sól dodać po zmieleniu mięsa. Czyli ja teraz to trochę przyspieszę z tego względu, że będę solił, a nie peklował, więc nie potrzebuję tyle czasu, żeby to mięso się zapeklowało. To najpierw zmielę mięsiwą i potem przejdę do solenia i przyprawiania. Następnie już będziemy nabijać kiełbaski i przejdziemy do wędzenia. Jeżeli chodzi o mielenie mięsa, to robimy według przepisu. Jeżeli przepis mówi, żeby zmielić na szarpaku, mielimy na szarpaku. Jeżeli na drobnym sitku, tak też to robimy. Wytłumaczę pokrótce, jak to w ogóle wpływa na kiełbasę. Jeżeli chodzi o wybór sitka, to po prostu to wpływa w głównej mierze tylko i wyłącznie na strukturę kiełbasy, na smak w ogóle, nie? Czyli po prostu jak ona będzie w przekroju wyglądała. No i najczęściej szarpak używamy do mielenia klasy pierwszej. Może nie tyle co szarpak, ale sitka z dużymi oczkami. Mielimy klasę pierwszą, żeby po prostu ta kiełbasa miała duże, fajne kawałki mięsa. Jeżeli chodzi o klasę drugą, boczek, mielimy przeważnie na średnich sitkach 7, 5, 8 mm, nawet centymetr też możemy zmielić. Możemy też na szarpaku, bo tak jak mówię, to wszystko później wpływa na strukturę mięsa. No i mamy klasę trzecią, tą taką bardzo ścięgnistą. To ją zazwyczaj mielimy na sitku 2,5 mm, albo nawet i 2 razy, albo i nawet kutrujemy, czyli bardzo drobno musimy rozdrobnić to mięsiwo, z tego względu, że to mięso posłuży nam jako takie spoiwo, czyli musimy to bardzo mocno rozdrobnić, wydobyć ten, że tak powiem, kolagen z tego mięsa, dzięki czemu później on nam zespoi tą kiełbasę. No i ja w moim przypadku zrobię takie połączenie, że do pierwszej klasy użyję szarpaka, do drugiej klasy użyję sitka 7 mm i do klasy trzeciej użyję sitka tego drobnego 2 mm. No jeszcze taka szybka informacja, dlaczego mięsiwo jest w 3 różnych miskach i dlaczego na przykład peklujemy w 3 różnych miskach. Z tego względu, że później będzie one właśnie mielone na różnych sitkach i gdybym zapeklował mięso w jednej misce, no musiałbym później do mielenia wybierać. Ja tego nie będę go peklował, więc zaraz sobie i tak dużą miskę podstawię i będzie wszystko mielone, lądowało do tej dużej miski i tam sobie to zasolę, ale kiedy peklujemy, róbmy to w 3 różnych miskach, jeżeli używamy różnych sitek potem do mielenia. No i ja mam tutaj zmieloną już klasę pierwszą i stwierdziłem, że część tego boczku również zmienię na szarpaku. Jest fajnie poprzerastany tym tłuszczem. Chcę, żeby ta kiełbasa też miała takie większe kawałki tłuszczu widoczne, dlatego część zmielę, powiedzmy 1/3 zmielę też na szarpaku, pozostałą na drobnym sitku, żeby uzyskać taką fajną strukturę. Miana sitka. No dobra, mięsiwo jest zmielone, gotowe, więc przechodzimy teraz do kolejnego etapu, do solenia. Jest to przyspieszona wersja, zazwyczaj się soli bądź pekluje kawałki mięsa. Z tego względu, że takie mięso jest bardziej narażone na, jak że tak powiem, zarażenie bakteriologiczne, czyli po prostu tam się mogą rozwinąć jakieś bakterie. Ale z tego względu, że ja to mięso od razu będę nabijał w jelita i potem wędził i poddawał obróbce termicznej,
to mogę ten proces przyspieszyć. Jeżeli solimy wcześniej, te 24 godziny bądź 48 godzin, to róbmy to, mięso niech będzie w kawałkach. No dobra, ja mam tutaj 2 kg 200 g mięsa, no i do tego mięsa teraz muszę dodać odpowiednią ilość soli oraz przypraw. Jeżeli chodzi o przyprawy, jest to kiełbasa swojska i nie ma ujednoliconego przepisu, że swojska to musi być kiełbasa z takimi i takimi przyprawami. Po prostu jest to rodzaj kiełbasy, można powiedzieć, że swojska, czyli że robimy samemu, więc te przyprawy dodajmy takie, jakie lubimy. To jest właśnie też zaleta robienia tych kiełbas, wędlin samemu, że możemy dodawać przyprawy takie, jakie chcemy, więc jakie robimy, takie dodajmy. Jeżeli chodzi o taką podstawę, to sól. Pamiętajmy, żeby tam była ta sól. 16 g na kilogram mięsa. Pozostałe przyprawy jak lubimy. Ja polecę taką tradycją, czyli zrobimy taką mieszankę przypraw tradycyjną i będzie to czosnek suszony, granulowany, może być świeży, pieprz, kolendra, gałka muszkatołowa i tak naprawdę to wszystko, czyli takie można powiedzieć podstawy. Do ważenia przypraw i w szczególności peklo soli ja używam takiej wagi jubilerskiej. Jest ona bardzo dokładna, dokładniejsza niż waga kuchenna, dlatego właśnie najczęściej korzystam z niej. No i tak jak mówiłem, podstawa, czyli sól. Ja używam soli niejodowanej, ważonej. Jest to najczystsza sól, bez żadnych dodatków, dlatego z niej korzystam. Możecie też używać na przykład soli morskiej, soli kamiennej, byleby była niejodowana. Spożywcza też może być, ale jeżeli chodzi o wyroby, takie jak kiełbasy bądź inne wędliny, to jednak starałbym się korzystać z kamiennej, niejodowanej, bądź morskiej, bądź zważonej. Ok, sól mamy, dodajemy do mięsiwa. No i tak jak mówiłem, do tego czosnek damy sobie jakieś 4 g na kilogram mięsa, więc tutaj będzie jakieś 8. Do tego odrobina gałki muszkatołowej. Na 2 kg damy 1 gram jakoś, trochę za dużo. Gałka jest dość mocna. Do tego kolendra. 2,5 grama na te 2 kg mięsa. Odrobinę też jednak dam jeszcze czegoś tutaj innego. Słodka papryka. 3 gramy na te 2,5. No i jeszcze ostatnia rzecz, czyli cukier. Zwykły biały cukier dodam po to, żeby poprawić trochę kolor po obróbce termicznej naszych kiełbas. Czyli damy tutaj jakieś 4 niecałe gramy. No dobra, przyprawy mamy dodane, więc całość teraz muszę dokładnie wymieszać. Chodzi o to, żeby te wszystkie klasy mięsa ze sobą fajnie połączyć ze sobą wszystkie przyprawy. No i żeby jeszcze tak dodatkowo z tego mięsa zaczął wydzielać się właśnie ten kolagen, to mięso stanie się bardziej takie kleiste. Także poświęcamy chwilę, żeby dokładnie to wyrobić. Na tym etapie możemy też dodać do mięsa wodę, żeby to mięso miało taką lepszą strukturę, żeby później się trochę lepiej nabijało, żeby też kiełbasa była bardziej soczysta, no ale nie musimy też tego dodawać. Także to jest dowolna opcja. Jeżeli chcemy dodać, niech to będzie jakieś 50 do 100 ml na kilogram mięsa. Czyli ja teoretycznie mógłbym tutaj jeszcze dodać jakieś, powiedzmy, 100 ml, 100 g wody. Trochę dodamy. I będzie to po prostu widoczne, też wytworzy się tak jakby ta galaretka, dlatego nie za dużo, delikatnie 50 g na kilogram mięsa, jak dla mnie wystarczy. Albo po prostu ten etap dodawania wody pomijamy, co też jest ok. Mięsiwo jest gotowe, więc przechodzimy do kolejnego etapu, czyli już do nadziewania w jelita. Jeżeli chodzi o jelita, o osłonki, to w zależności od przepisu używamy odpowiednich dla danego przepisu jelit. Tak? Jeżeli to są jakieś kabanosy, to najczęściej to będą jelita baranie, jeżeli jakieś grubsze kiełbasy, to jelita wieprzowe bądź wołowe o różnych kalibrach. Także tam sugerujemy się
tym, co jest w przepisie. I jak takie jelita przygotować? Ja akurat mam takie jelita na paskach z firmy Jelux Polska i naprawdę Wam polecam te jelitka. Je bardzo łatwo się nakłada na lejek, dzięki temu, że właśnie są na tym pasku. Nie trzeba się bawić za bardzo z tym nakładaniem, tak? Nie rwą się. No, jest to dużo szybsze, także jeżeli nie chcecie się bawić i ułatwiacie sobie życie, te jelitka na pasku są idealne. Jeżeli chodzi o to, gdzie możecie je znaleźć, to na dole tutaj pod tym materiałem wideo wrzucę Wam link i fajny kod zniżkowy, gdzie też możecie sobie trochę je taniej kupić. Jeżeli chodzi o przygotowanie takich jelit, to po pierwsze, te jelita, one zawsze są zasypane w soli, czyli najlepiej sobie dzień wcześniej je przygotować, opłukać z soli, wrzucić do chłodnej wody do 30 stopni Celsjusza i najlepiej powiedzmy takie 6 godzinek, 4 a 6 godzinki moczyć w tej wodzie albo wrzucić po prostu do wody i do lodówki i zostawić na noc, wymoczyć je, dzięki temu one będą elastyczniejsze, dzięki temu później te nasze kiełbaski będą też delikatniejsze, nie będą takie twarde, tak? Te jelita powinniśmy dlatego też właśnie je wcześniej wymoczyć. Ja mam tutaj już przygotowane, namoczone jelita opłukane z tej soli. Jeżeli nie zużyjemy tych jelit, to nic straconego, możemy je później wyciągnąć z tej wody, delikatnie osuszyć i ponownie zasypać solą. No i przechodzimy teraz do napełniania maszynki. Bierzemy całe mięso i wrzucamy do pojemnika nadziewarki i najlepiej robić to takimi porcjami, czyli bierzemy sobie jedną kulkę, wrzucamy, ubijamy to dość dobrze i zaraz wrzucamy kolejną kulkę i robimy to w ten sposób dlatego, żeby się pozbyć tam takich luzów i powietrza, żebyśmy po prostu później mieli jak najmniej takich, że tak powiem, miejsc z powietrzem, bo to później byśmy nabijali tym kiełbasę i jelita. Dlatego staramy się dokładnie poupychać tutaj mięso. No dobra, całość przełożona, nałożona do nadziewarki. Nakładam teraz górną część tłok. Oczywiście macie różne nadziewarki, więc różnie to będzie wyglądało. Przeważnie konstrukcje wyglądają tak samo. I tak jak mówiłem, mam te jelitka na pasku już przygotowane. No i pokażę teraz, o czym mówiłem, że chodzi o szybkość nakładania. Po prostu robimy tak i jednym ruchem jest całe jelito nałożone. Tak to byśmy musieli się po prostu trochę z tym bawić i nakładać te jelita. Tutaj idzie to znacznie szybciej. Zawiązujemy jelitko. No i teraz napełniamy powoli. Staram się w miarę ściśle, a jednak też nie na maksa, bo później po prostu to możemy dokręcić, żeby ta kiełbasa była ściśle napełniona, ale też żeby ona nie była za luźna, żeby nie było tutaj jakichś pęcherzyków powietrza. Staramy się tego unikać. Zostawiamy sobie jakąś część, bo tu będziemy jeszcze dokręcać, żeby to nam się później łatwo dało radę zawiązać. No i pierwsza gotowa. Lecimy z następną. Kiedy nadziejemy całe mięso w jelita, przechodzimy do kolejnego etapu, czyli do formowania kiełbasek. No i w tym momencie nadajemy kształt kiełbaskom, wielkość, takie, jakie chcemy, aby one już były finalnie. No i powiedzmy, jeżeli chcemy sobie zrobić takie 10-15 cm kiełbaski, delikatnie tutaj sobie to mięso dociskamy, żeby je sobie zaznaczyć. No i teraz wystarczy, tą zostawiamy i drugą przekręcamy. Raz, dwa. W zależności od tego, ile mamy jeszcze luzu, że tak powiem, żeby te kiełbaski były w miarę takie sprężyste, tyle razy możemy obkręcić, nie za dużo, żeby one za bardzo się nie napięły, żeby to jelito nam nie pękło. No i tutaj powiedzmy dwie. Pierwsze kiełbaski mamy gotowe.
No i teraz tak, kiełbaski są gotowe i teoretycznie można przejść do wędzenia. Dlaczego teoretycznie? Bo przed samym wędzeniem, po pierwsze, dobrze jest sobie teraz odwiesić na kija, najlepiej od razu na tego, na którym będziemy sobie je wędzić. O, w ten sposób, tak jak ja mam tutaj. No i teraz tak, one sobie będą ociekały i osadzały. Ociekały, czyli ociekną z nadmiaru wody, osadzały się, czyli pod wpływem grawitacji one się jeszcze, że tak powiem, ubiją, osadzą w tych jelitach, dzięki czemu będą bardziej zwarte. No i potem przechodzimy do kolejnego etapu, czyli do osuszania. Jeżeli chodzi o osadzanie i ociekanie, kilka godzinek, może nawet powiedzmy 2 godzinki, można to połączyć od razu z osuszaniem, czyli odstawiamy do wędzarni, do piekarnika. Tutaj nie może być w ogóle wilgoci na tej kiełbasie. Ona musi być sucha w dotyku, żeby potem nam te wyroby nie wychodziły osmolone, żeby nie były kwaśne, żeby po prostu były te zdrowe, wędzone kiełbasy. Także najpierw osadzanie i ociekanie, powiedzmy po godzince, jeżeli już nam fajnie to trochę ocieknie z nadmiaru tej wody, przechodzimy do osuszania. Możemy to zrobić w piekarniku, odwiesić w temperaturze 50 stopni z termoobiegiem. To nam fajnie, szybko wyschnie w godzinkę. Można to zrobić też w wędzarni, z tym, że bez dymu, czyli 50 stopni plus wentylatory, tam się osusza. Dopiero potem przechodzimy do wędzenia. Jeżeli chodzi o wędzenie, to tutaj nie będę pokazywał dokładnie, bo to jest naprawdę kolejny długi temat do omówienia, ale najważniejsza zasada, nie wędzimy na czas, wędzimy zawsze do odpowiedniego koloru. Czyli jeżeli kolor jest satysfakcjonujący, wyciągamy kiełbasę i albo parzymy, albo dopiekamy. Obie metody są dobre. Dopiekamy w wędzarni, czyli w wyższej temperaturze, do momentu, kiedy kiełbasa osiągnie 68 stopni wewnątrz, w przypadku wieprzowiny. Jeżeli parzymy, robimy to w garnku z gorącą wodą o temperaturze 75-85 stopni, również do uzyskania 68 stopni wewnątrz kiełbasy. Ja zrobię 2 wersje, żeby pokazać Ci, czym one się od siebie różnią, bo parzona ma mniejszy ubytek, czyli ta kiełbasa będzie mniej taka wysuszona, będzie bardziej soczysta też i trochę delikatniejszy smak będzie miała, a dopiekana intensywniejszy smak oraz bardziej taka już podsuszona będzie i większy ubytek będzie miała. Także ja sobie 2 wersje pokażę, a jeżeli chodzi o sam cały proces wędzenia, tutaj nie będę tego pokazywał, bo to wszystko zależy od tego, jaka wędzarnia, może być elektryczna, może być murowana, naprawdę jest wiele różnych wędzarni. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej o samym wędzeniu, zapraszam Cię na moją stronę do Akademii Mięsa, tam są kursy, tam są lekcje, tam wszystko szczegółowo wyjaśniam. Także jeżeli chodzi o takie wędzenie w skrócie, nie na czas, do barwy i potem obróbka termiczna, parzenie bądź dopiekanie. Czym wędzimy? Zrębkami, drewnem i musi to być zrębki bądź drewno z drzew liściastych. Mogą być to drzewa owocowe, mogą być dowolne, no może nie dowolne, ale większość drzew liściastych. Nie wędzimy drzewami iglastymi z tego względu, że po prostu tam jest dużo substancji smolistnych, takich żywicy jest po prostu później, no toksyczne wędliny nam wyjdą. No i kolejna kwestia, musi to być suche drewno. Co do metod wędzenia, czy na zimno, czy na ciepło, wszystko zależy od przepisu. Ja będę wędził na ciepło w temperaturze 55 stopni. Przez jakieś 2-3 godzinki zobaczę. To jest zazwyczaj taki czas, gdzie moje wędliny mają odpowiednią barwę, ale to jeszcze zobaczę i powiem już po uwędzeniu do tego. Ja już zmierzam do wędzarni, gdzie będę wędził kiełbaski i pokażę już Ci gotowe kiełbasy i sparzone, i dopieczone. No dobra, minęła jakaś połowa dnia, a bardziej noc, bo te kiełbaski sobie uwędziłem i następnie schłodziłem, zahartowałem i przeleżały sobie noc w lodówce, żeby zastygły. No i parę słów o tym, co z nimi zrobiłem, tak? Wędziłem je w temperaturze 55 stopni do uzyskania takiego fajnego właśnie koloru. No, może nie taki do końca, bo był troszeczkę jaśniejszy, bo zarówno po sparzeniu, jak i po dopieczeniu ten kolor się staje ciemniejszy. Także jak miały już taki wystarczający dla mnie kolor, wyciągnąłem je z wędzarni. W sumie tylko jedną partię, bo jedną partię parzyłem i te są kiełbaski parzone. O. Tak wyglądają kiełbaski sparzone.
Czyli parzyłem je w wodzie o temperaturze 75-85 stopni do uzyskania 68 stopni wewnątrz. Drugie kiełbaski zostawiłem w wędzarni i podniosłem temperaturę do jakichś 85-90 stopni i dopiekałem je do momentu, kiedy osiągnęły również 68 stopni wewnątrz. Także teoretycznie były tyle samo czasu wędzone, bo później, jeżeli chodzi o dopiekanie, to tam już można to robić bez dymu, po prostu je dopiec. Możemy to zrobić w wędzarni, możemy nawet to zrobić w piekarniku, tak? Odwieszamy sobie na kratce, na haczykach i w piekarniku również możemy je dopiec. No i o taką zasadniczą różnicę, no jeżeli chodzi o taki zewnętrzny wygląd, no to one jakoś nieznacznie, może tak nie za bardzo się różnią. Widać tylko, że ta dopiekana, to jest ta, którą tutaj trzymam, ona jest tak jakby bardziej wysuszona. Ona troszeczkę więcej ma ubytku, bo tutaj ją szybko sparzyliśmy, ta cała woda, wszystkie tłuszcze zostały wewnątrz jelita w kiełbasie, tak, tutaj. Jeżeli chodzi o tą dopiekaną, no to ona jest po prostu taka delikatnie bardziej obsuszona, ona trochę wody, trochę tego tłuszczu straciła, zaczęło z niej wyciekać, no i tak jak mówię, trochę bardziej obeschła. Dlatego jest jakby bardziej tutaj pomarszczona. Jeżeli chodzi o taką strukturę, no to tak jak mówię, ta parzona jest bardziej taka, no zostało tam wszystko to, co miało zostać, a tutaj mamy troszeczkę większe ubytki. Zaraz jeszcze sprawdźmy, jak one wyglądają w przekroju sobie. Sprawdzamy najpierw. To jest dopiekana, tak, a to jest parzona. No, jeżeli chodzi o strukturę, no to tak jak mówiłem, tutaj nie ma za bardzo różnicy. Mięso jest w tej kiełbasie szare, z tego względu, że było robione na samej soli, czyli taka swojska, tradycyjna kiełbaska. Tutaj, tak jak chciałem, widać te większe kawałki tłuszczu z boczku, także ta struktura też jest fajna. No i co? Ja jeszcze muszę oczywiście ją spróbować, no bo przyznam się, jeszcze jej nie miałem okazji zjeść. No to od razu powiem Wam, jak smakuje, jak to wyszło, jaka jest różnica między tymi dwiema kiełbasami. No mamy tutaj dwie, jedna jest parzona, druga jest dopiekana. No i teraz pytanie, czy one w rzeczywistości jakoś mocno różnią się w smaku? O strukturę? W tej kiełbasie akurat raczej nie widzę, nie wyczułam tutaj żadnej różnicy. Może jakby był trochę inny przepis, to ta by była bardziej zwarta i taka bardziej, jakby powiedzieć, wysuszona. Tutaj nieznacznie, nawet może powiedziałbym, że niewyczuwalnie, ale to, co jest wyczuwalne, to ta jest intensywniejsza w smaku. Zarówno ten aromat wędzenia jest tutaj mocniejszy, no bo ona była dopiekana, nie było to parzone, więc ten aromat wędzenia jest mocniejszy. Tutaj jest nieco bardziej delikatny i tak samo tutaj jest bardziej słona. Z tego względu, że ta woda tutaj bardziej odparowała z tej kiełbasy, to wszystko jest bardziej intensywne. Także zasadnicza różnica, że te dopiekane to są bardziej takie obsuszone, intensywniejsze w smaku, zarówno te mięso jest intensywniejsze i przyprawy są bardziej wyczuwalne, jak i ten aromat wędzenia jest również bardziej wyczuwalny. Ale obie metody są poprawne i w zależności od tego, jaki przepis robimy, jaką chcemy uzyskać kiełbasę, to możemy dowolnie wykorzystywać jedną z tych dwóch obróbek termicznych. No i przejdźmy jeszcze do ostatniej kwestii, czyli do przechowywania naszych takich kiełbasek i tego, jak długo one mogą być przechowywane w takich domowych warunkach. I jest jeszcze jedna kwestia, jeżeli chodzi o takie własne, domowe wyroby. Jak długo możemy je przechowywać i jak je przechowywać, żeby były jak najdłużej świeże. I jeżeli chodzi o takie właśnie kiełbaski robione na soli, to mamy dwie opcje. Możemy je zjeść, tak jak mówię, w przeciągu 2 do 3-5 dni, powiedzmy, trzymając je w lodówce, bądź wrzucamy je do zamrażarki. Ale
Nie wrzucamy ich o tak luzem, bo po prostu i ta struktura się, że tak powiem, uproszczę, zepsuje, tak? Nie, wytworzą się kryształki lodu, obejdzie nam lodem, ona się wyschnie, to jest takie określenie, spali, tak? Ten lód nam tą kiełbasę, no i ona nie będzie już taka fajna później po rozmrożeniu. Dlatego najlepiej zapakować ją próżniowo. Jeżeli szukacie jakichś sprawdzonych i dobrych worków do pakowania próżniowego, to mogę polecić Wam woreczki z firmy Chef One. Idealnie właśnie nadają się do opakowania takich wędlin. Później do mrożenia odporne są na niskie temperatury do minus 40 stopni. Nawet też możemy w nich zapakować jakieś surowe mięso i parzyć sous vide, bo one są też odporne na wysokie temperatury do 120 stopni Celsjusza. No i cena też jest bardzo fajna, jedna z niższych na rynku, a jakościowo naprawdę bardzo dobre. Link do sklepu z tymi workami znajdziecie również w opisie pod filmem. No i takie kiełbaski pakujemy do woreczka. Najlepiej porcjami takimi, jakie będziemy jedli. Żeby, jeżeli będziemy chcieli rozmrozić, to żeby nie rozmrażać wszystkich, tylko kilka. Tak zapakowane kiełbaski robione na soli wrzucamy sobie do zamrażalnika i one tam spokojnie mogą leżeć 2 miesiące i mówię, że 2 miesiące to jest taki czas, gdzie one nie stracą na jakości, czyli ta struktura też nie zacznie się, że tak powiem, psuć, bo nasze domowe zamrażalniki trochę inaczej działają niż takie przemysłowe. Jeżeli byśmy mieli tak zwaną szokówkę, byśmy głęboko i szybko zamrozili takie kiełbasy, one by naprawdę bardzo, bardzo długo mogły leżeć i ta struktura by była identyczna. Po 2 miesiącach tam się wytwarzają kryształki i ta kiełbasa będzie taka, będzie się troszeczkę bardziej rozpadać, ale ona się nie zepsuje. Ona może leżeć nawet dłużej niż te 2 miesiące i ona się nie zepsuje. Możemy ją sobie spokojnie zjeść. Jeżeli zrobimy na peklosoli, to też mamy dwie opcje. Wrzucamy po prostu nasze kiełbaski luzem sobie do lodówki, bez żadnych opakowań, nie zawijamy w żadną folię i one spokojnie kilka tygodni sobie mogą poleżeć. One będą obsychały po prostu. One są zapeklowane, nie powinny się zepsuć, jeżeli są w chłodniczych warunkach. Będą tylko powoli obsychać. Spokojnie kilka tygodni, nawet można to w miesiącach liczyć, sobie będą leżały, obsychały powoli, będą nadawały się do jedzenia. Nie przeginałbym, jeżeli chodzi o ten czas. Kilka tygodni może poleżeć, obeschną i będą raczej ok. Oczywiście zawsze musimy sprawdzać organoleptycznie, czyli jeżeli będzie jakaś oślizgła, klejąca się, źle pachniała, to po prostu się nie nadaje. Ale jeżeli będzie odpowiednio przechowywana, to może leżeć i leżeć. Możemy też ją zapakować próżniowo i również na kilka tygodni odstawić do lodówki. Ona była raz, że uwędzona, dwa, że zapeklowana, więc też może sobie leżeć później w tym worku w lodówce. Nie musi być mrożona, z tego względu, że była peklowana. No i to, że zapakowaliśmy ją próżniowo, to daje nam to, że ona nie będzie nam obsychała. Czyli jeżeli chcemy właśnie, żeby ona była taka fajna, soczysta, nie sucha, możemy ją zapakować próżniowo i na kilka tygodni spokojnie odstawić do lodówki. No i to by było tak naprawdę na tyle, jeżeli chodzi o cały taki proces wyrobu domowej, swojskiej kiełbasy. Mam nadzieję, że wszystko dobrze tutaj wytłumaczyłem. Jeżeli nadal coś jest dla Ciebie niejasne, zapraszam Cię na moją stronę www.cozmięsa.pl i do Akademii Mięsa. Tam znajdziesz wszystkie najważniejsze informacje, które pomogą Ci robić różne domowe wędliny. Znajdują się tam kursy, znajdują się tam różne poradniki, znajduje się tam mnóstwo przepisów i możesz też liczyć na moją pomoc. To tyle, do zobaczenia, cześć!